Гэта першая частка. Гэта павінна быць танцавала багата людзей, становіцца па кругу. Але гэта ідзе пад музыку «Темніцы», ідзе другая частка танца «Гречка». Пачынаецца трэцяя частка.